Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Иацаҳҵоит аԥсуа телехәаԥшра архив аиҭарбара. Абаашқәа ирҩызоу ахацәа. Абас ахьӡуп уажәы ишәыдаагало аибашьра анцоз ателехәаԥшра аусзуҩцәа иаздырхиаз адырраҭара. Уи изкуп фырхаҵарала зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, ажәылараҿы хьаҵра ззымдыруаз Аԥсны афырхаҵа Валера Делба. Иара дҭахеит аиааира мызқәак шагыз. Адырраҭара еизыркит Ҭина Қәырзаиаԥҳаи Заира Бигәааԥҳаи. Иҭахеит ахацәа. Зеиԥш адунеи ианымлаӡо афырхацәа. Урҭ зыԥхаз рыбзиабара амца имыхьшәашәац. Урҭ раамҭа аангылт. Ргәаӷгьы шыҟац иаанхеит. Раӷацәагьы шраӷацәаз. Урҭ афырхацәа ирҳәон: ҳара ҳадгьыл ҳшьамхнышлан ҳагәӡуан. Ҳара ҳадгьыл иқәаагалон ацәшьхәеи аҽбыгеи. Уара ҳадгьыл иқәугалеит аҳәеи алаӷырӡи. Ҳшьаира урҟаԥшьит шьала. Аха ҳара ҳаузымшьӡеит. Избанзар, ҳадгьыл иамоуп ҳабаҩқәа. Адгьыл аҳақ ҳақк иеиԥшым. Рыдгьыл аҳақ, рмилаҭ рҳақ ршәарц игылеит аҵеицәа, игылеит адауаԥшьқәа. Аԥсадгьыл ацәа ҵаӷоуп, уи ажьы анахь, иара зҭаху дара рцәаҵәҟьа акы анаҿыхо аҵкыс ирыхьуеит. Иԥшаатәын амч аԥсадгьыл ацәа кәалӡхартә. Убри аҩыза мчны иҟалеит аԥсуаа рыҷкәынцәа. Урҭ иреиӷьӡақәаз, хьаҳәхьачарак ҟамҵа, рхы ақәырҵеит ршьамдгьыл. Урҭ зегь фырхацәоуп, аха иҟоуп афырхацәа рфырхацәа, иахьагьы, уаҵәгьы, еснагь есымша зыхьӡ камшәо, иааиуа абиԥарақәа рзы ԥсра зқәым баҟаны иаанхо. Валери Делба. Зуаҩра цқьаз, зыламыс ҳаракыз, зыдгьыл аҿаԥхьа зуалԥшьа назыгӡоз аибашьҩы. Уи ҳазлагылаз амца даӡыржәит, дыԥнашәеит, далнакааит, дагьаблит. 1990 шықәса раахыс Валери дықәԥон, дықәԥон ахәахәа даҿагыланы, дықәԥон ажәала, махәҿала, бџьарла. Ихигеит аҭакра, амлакра, агәаҟра, аха акгьы иазымхәаҽит аҵабырг ду ахь ихоз амч. Раԥхьаӡа ҳаибадыршьа зыҟалаз убыс ауп, убри 90 шықәса рзы раԥхьаӡа ҳанеилала, абџьар зкны иаҳбаз убри иоуп еиҳараӡак, нас, зҽырӷәӷәаны иҟаз. Иҵегьы аҷкәынцәа иркын абџьар амилициа аҟынтә иаргьы, аха еиҳараӡак абас иҿацаӡа иҟаз, хаҵаҵас иаҳбаз убри акәын. 90 шықәса рзума? Ааи. Нарымза 10 рзы Жәлар рфронт аҟны шәеиза, бааԥс, рҳәеит, арра ицатәуп, абџьар шьҭыхтәуп, ар ҟаҵатәуп, егьиуп анырҳәа, 100-ҩык раҟара усгьы еизеит ауаажәлар. Аха аҭаҩра аҟынӡа азҵаара аннеи, бжьҩык ҳаанхеит. Ҳаиманы автобус ҳлақәдыртәан, ачасть ахь ҳахьнеиз, Валерагьы убра дыҟан. Аха Аха Валера ҳаԥхьагьы днеихьан, абри Вахо Гәынџьиа иареи ҳаԥхьа инеихьан дара рҩыџьагьы. Убра ҳаибадырт ҽазнык ҿыц, иара иидыруаз рацәан. Цхыраарагь ҳаргьы ҳаиҭон, ҳаргьы излаҳалшоз ала, иаргьы зны-зынла убриаҟара ипринципқәа ӷәӷәахон, гестапо ҳәагь зны-зынла ахәыҷқәа иарҳәон, иара иахьимаҳауаз егьиуаз, аха бзиа дырбон, усгьы ахаазых. Нас зныкымкәа-ҩынтәымкәа ареидқәа рахь ҳаицныҟәахьан, Мхьыдриони ҳәа иҟаз абџьар рымхроума, Гагра аганахьоума, наҟ Кәахора, Гал аганахьоума, узықәгәыӷша, даараӡа узықәгәыӷша, уажәы аҭагылазаашьа злаҟоу ала, ԥсреи бзареи уаҩы даныбжьагылоу аӡә узықәгәыӷуа, аӡә дивагылазароуп, убри убас даан. Агәашьеиԥш ҳаикәшан агәалашәа ҳаан. Еиҳараӡак абри, еиҳараӡакгьы иаҳгәаԥхоз абри иара иҟны абри ииҳәоз ҳәан, аха нас хьаҵшьа имаӡамызт, аха убри иҳәаанӡа, агаӡара смыхьындаз, аиашамкәа ак сымҳәандаз ҳәа бзиан дхәыцны акәын абри шааиҵоз. Нас дузхжәаӡомызт. Аха абри асержантцәа рзыҟаҵара, аџьабаа иадибалаз, егьырҭ аҷкәынцәа иҟаз, иадырбалаз, убриоуп абыржәы ҳар ашьапыҵәҟьа зкыз, иҭазырҭәаз ашьапы. Абарҭ 55-ҩык асержантцәа иҭҳажьыз, априсиага зкыз, здызкылаз, раԥхьаӡагьы еибашьыз ақалақь иаразнакала ишырҭахыз иалазымҵаз ақырҭцәа дара роуп. Раԥхьаӡатәи ақәылара, раԥхьатәи ашәахсҭа, уи иахылҵыз ачарҳәара, нас агәҽанымзаара, агәаартра, ахлымӡаах алагамҭа. Усҟан Валери иҩызцәеи иареи ируалԥшьан ирыԥхьаӡеит бџьарла иааиз бџьарла иԥылара, ахьаҵра, уаҩ ихамышҭуа ацҳа ҟаԥшь, хацәнымырха аҳҭнықалақь ахьчара, нас адунеи зыхьӡ ахыҵәаз, ҩ-дунеик иҟәызшаз, иагьеимаздаз Ешыра. Арота аиҳабыс иҟаҵара, ахәра ӷәӷәа, Москватәи ахәшәтәырҭа, аҵыхәтәантәи ажәылара, аҭахара. Валера Дылбеи иареи сареи ҳаибадырижьҭеи, ҳаиҩызцеижьҭеи шьҭа хәбаҟа-фбаҟа шықәса ҵуеит. Аус еицаҳуан. Нас аԥсуа рхәҭа аныҟарҵа уаҟагь салагеит. Уи адагьы абар ажәылара аныҟалагь ҳаицын. Даара ахаҵа ҳәа ззырҳәо аԥсуаа убас иҟаз дреиуан. Москва даныҟаз, ажәылара иалагаанӡа ҽыхәышәтәрагьы ҳәа дцеит. Данцоз иҳәеит, иалагозар, акыр ҟалозар, шәысзас ҳәа. Ҩымшҟа-хымшҟа шыбжьазыз еиԥш, ажәылара ҳара ҳдәықәырҵарц азыҳәан иара дааит. Иара данрывагылаз аҷкәынцәа, иара аҷкәынцәа рымацара акәым, саргьы сывараҿ даныҟаз, иаҳа даҽакала схы збон, иаҳа џьа ицатәуп рҳәаргьы, даара иуадаҩу адҵагьы урҭаргьы, уивагыланы уцар, убас иҟаз уаҩын, џьаргьы аӡә дкаижьуамызт иҩызцәа рҿынтә. Еиҳабҵасгьы, нас ҩызаҵасгьы зегьы дрывагылан. Анцәаҵас акәын ишихәаԥшуаз. Аԥсадгьыл аԥа, уи аиқәырхаҩ, ҩныҵҟала иӷәӷәаз, иԥсҭазаараҿ зегь реиҳа ҵакы зманы ииԥхьаӡоз, идгьыл ашьаура уи аҳақашәара акәын. Зыҽны аибашьра иалагаз инаркны, забџьар нышьҭамҵаӡакәа, хи цәарҭеи неиламҵаӡакәа изхызгаз, жәаџьара ирыӷӷаз ауаҩы, ухаҿы иузааго Валери Делба аӷа даниҿагылаз, аҵыхәтәанӡа данықәԥоз, ишьапқәа рыхәра шымӷьацыз, излак шицәыӡхьаз. Аха уи гәыла-ԥсыла деибган, доуҳала дыӷәӷәан, иԥсадгьыл ахақәҵара дазхиан. Иара усгьы аангылашьа издырӡомызт. Иаҳҳәоит. Даара дкомандир бзиан. Уажәы имаҷуп урҭ ҩызцәа ус акомандирцәа иҟоу. Есымша зегь раҵкыс иҟаиҵарц ииҭахыз уи, абарҭ БМПшкақәа зегьы еизганы, ротак ҟаҵаны, аӡәы инапаҿы иааганы уаҩҵас иҟалароуп ииҭахыз. Дахьӡеит, убри аҟаҵара дахьӡеит. Ҳмашьына птос анаахаз, иӷәӷәаны ддырхәит Валера. Аха убыс дыхәны дшыҟазгьы иара ихала амашьына дҭыҵит. Акомандагьы ҳаиҭеит, амашьына шәҭыҵ ҳәа. Амашьына санҭыҵ, аиаша ҳҳәозар, раԥхьа дысзымдырӡеит, убыс ихы-иҿы иҟан. Данҿаҳҳәа, ихы ҿаҳҳәеит, ишьапқәа хәын, иҿаҳҳәеит. Убри ашьҭахьгьы, шәымшәан, са саауеит, иҳәеит. Ҳаицнаҟәа ҳнеиуеит, иҳәеит. Убыс дшыҟазгьы ҳгәы ирӷәӷәон. Аҷкәынцәа абаҟоу, зегьы арахь илбаама, амашьынақәа абаҟоу? Дӷьаҵәыӷьаҵәуа дрышьҭан. Ахаан иара раԥхьа дымцакәан ахәыҷқәа ишьҭӡомызт. Иара, избанзар, иҳәеит, сара исыхьыз здыруеит, иҳәеит. Сара игәасымҭакәангьы аҷкәынцәа ахаан раԥхьа исышьҭӡом. Еснагь ҳа ҳмашьына ԥхьа игылан ицон, егьырҭ ҳашьҭан, ианаҭахыз иргылон, иара иԥшаауан аҭыԥ, аԥҭыԥ ылхны инаган, нас амашьынақәа иргылон. Аибашьра убриаҟара ҳаиднакылеит. Ауаҩы есыҽны аԥсрақәа анибо, игәы, ну, ахаҳә еиԥш иаалозар ҟалап. Валера даныԥсы, аҷкәынцәа рылақәа зегьы ихыжжылон. Валера Делба иҩызцәа иахьа, аиашазы, Аԥсны аҵеицәа иҵегьы иамазар даараӡа иаҳҭахын, аха уи еиԥш иҟаз аҟазшьа змаз аибашьҩы, агәымшәаҩ иахьа, аиашазы, егьмаҷым, аха иҩызцәагьы имаҷуп ҳҳәаргьы ииашазар ҟалап, избан акәзар, агәымшәаҩ, аибашьҩы, аԥсыцқьа ззырҳәоз иахьа Делба Валера иакәын, аха иахьатәи амш азын дҳагхеит, аха ихьӡ имырӡеит. Са Валера дахьыздыруаз Ешыра ақыҭан ауп, Тышха. Усҟан БМП, актәи БМП ҳәа иҟоу, номер 3 дақәтәан, командирсгьы дыҟан. Иусумҭа, аус аниуаз, иусумҭа згәамԥхоз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Рызегьы аус аниуаз, абар иааит, ахԥатәи аекипаж аусура иалагеит анырҳәалакгьы, рызегьы игәырӷьаҵәа иҟалон. Аиашазын, афырхаҵа ҳәа аӡәыр ыҟазар, афырхаҵа аус ҟазҵаз Валера Делба иоуп. Ԥхыӡ избеит, Сасрыҟәа аиаҵәа кыдԥаан, харантәыла даауашәа Аԥсны. Ишаԥшаԥуа уи угәы инықәҵаны, уеиқәирхарц уԥсы дахьӡаны. Аԥсреи абзареи рҳәааҿ ианыҟаз, зегь реиҳа ианшәарҭаз, Валери аидара хьанҭа иара даҵалон, иҩызцәа раԥхьа ахы даҿагылон. Уи ихы кашәара ақәмызт. Заҟантә аӷа ихыӷәӷәарҭақәа ирхәашахьааз, заҟантә ақәылацәа ртехника ԥижәахьааз. Хаҭала Валера аӷа итанки уи иациз 30-ҩык ашьаҟауааи, аруаа реиҳабыра зҭаз амашьынеи зныкала иԥыххаас еиқәиҵеит. Уи дыԥшуан ԥхьаҟа. Дазхәыцуан иԥсадгьыл аразҟы. Иҭахын иӷәӷәоу, еилымшәо, еиларҭәо амилаҭ ар раԥҵара. Иара ихала иаҳа иахыцәгьоу, иаҳа ауаҩы дахьшәаша аҭыԥ аҿы иара дымшәаӡакәа, убра сызлахәо ҟаландаз ҳәа убрахь дцеит. Убригьы иара иҟазшьа аазырԥшуа акоуп. Арыҟәша аиҿкаара ҳаналагагьы, ахәыҷқәа рааӡараҿы, аҿар ҳрыԥхьан инаагоз аҷкәынцәа рааӡараҿы даара ахшыҩдура ацҵаны ахәыҷқәа рааӡара иҽазикит. Иара абри сара иҟасҵо уаргьы иҟаҵа ҳәа абасала дныҟәаны аус иуан. Иара командирк иаҳасабала дгыланы априказқәа ҟаҵо, уара абас ҟаҵа ҳәа ҳәа ахәыҷқәа акәымкәа, иара ихала идирбо, иара иҟаиҵо, шьҭа са ишыҟасҵаз уара иҟаҵа ҳәа иҳәо, абас ахәыҷқәа аҵара дирҵон. Аҵыхәтәан са дахызбаз абыржәы аҵыхәтәантәи аоперациа аныҟаз Каман дызбеит, Шьрома дызбеит. Иара убрагьы ишыҟаиҵаз еиԥш, шьҭахьҟа дымцаӡакәа, иахьахәҭоу идырҵо, адҵа неигӡо, убас ихы иааирԥшит. Ари аҷкәын даҽаӡәызар дымнеиргьы ҟалон, аҵыхәтәан аоперациа, дшыжәдыруа еиԥш, уаанӡагьы иӷәӷәала дырхәхьан. Сара ус сгәы иаанагомызт, абас еиҭадгьежьны дааны аибашьра даҿагыланы абас ихы ааирԥшуеит ҳәа. Ари уазылшо абри иҩыза, Делба Валери иҩыза аҵаиааӡаҩ иоуп изылшо. Аха ҳара ҳаузымшьӡеит, избанзар ҳадгьыл аҳақ ҳақк еиԥшым. Уи ан лҳақ аҵкысгьы еиҳауп. Абзиабара аҳақ ҳақк еиԥшым, уи ажәҩан аҳақ аҵкыс еиҳауп. Уи иахылҵуеит ахәышҭаара амца еиқәзырхо, агәыӷреи анасыԥи зыхьчо аџьшьахәы. Аԥсыуа хьӡа, са срыҟоу ласы, уанбахәо уԥсадгьыл уажәада? Иқәурԥшуазеи адунеи ҭацәыбласы, ианшьаба Нарҭтәыла ҭынхада? Ашьа иашәыз аԥсҭҳәақәа ҳаракы, бираҟны ашьхақәа идыркы. Шәара шәахәаԥшуан «Абаашқәа ирҩызоу ахацәа» захьӡу Аԥсны афырхаҵа Валера Делба изку адырраҭара. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.